Inkqubo yolwakhiwo selifuna uba mqhelekile apha eSandton Convention Centre. Okuna njengoko eli lilungiselelo ukusindleka enye kwakhona inkomfa yotyalo-zimali ngolwesine. Umongameli Cyril Ramaphosa uzokuyivula ngokusesikweni le nkomfa aphinde kwakhona enze ikhwelo lokuba kubekho abatyali-zimali eMzantsi Afrika. Kodwa ke i-COVID-19 ibone nokubakho amakhibe-hibe ebangela ukubana le nkomfa ingakwazi ukuqhuba ngokwesiqhelo koko yenza ngobuxhakaxhaka bale mihla. Kweli ityeli ke balikhulu kuphela abantu abaza kuvunyelwa uba mabayizimase. The teams in government would work through to understand the quality of that investment pledge, its likelihood of being implemented. And then if it meets certain requirements, it would form part of the announcements that are made at the conference and that are published. Now, after that, the real work begins to really track that the investment is happening. Ukuzawudika ngoku imali esingene engxoweni kolu tyalo-zimali kumyinge we-64% nekubekwe ku-1.2 trillion rand eyona ifunekayo. Challenge is to have an energy transition not focusing on coal alone. You need to have a mix to make sure that South Africa can take that forward. There is no technology at this point in time that can make it clean. It can be cleaner. Kungabe okwangoku senguphantsi phezulu kusenziwa ulwakhiwo kodwa ke iSandton Convention Centre ngolwesine yakuba nguphantsi phezulu kutyalwa imali ngamanina namadoda kwezoshishino. Okuna njengoko umongameli Cyril Ramaphosa eze ngaphambili ngelithi uyakuqinisekisa okokuba eli lizwe linomhlaba otyebileyo wotyalo-zimali kwihlabathi. Ndingabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.